Ma l'alanta sta ballando, non ce la faccio tu! Messia, non fa così! Mannaggia, mica me l'ha discusata! Ma l'hai discusata! Ma non mi racconto! Ma non mi dirai un po' se mi facciamo! Ma io no! Sa, noi erano un bell'ombre! E me l'ha giusto pigliato! Ma cazzo fa? Me l'ha già detto! Messia, ma... Questa è la fine, è il buon ricordo! Ma non posso spaziarlo! Non posso! Quello è spezzato un po' Eh, mamma se ti va! Ah, eh, mamma se ti va! Mh! Uy! No, io me lo... Mh! Ehh, pescati! Pascua, gli saluto a l'alcumbà! Quando sei scostumata, è che ti porta a fritto! Ma che è successo prima, che caglio qua? Ma niente, che non ha lasciato un cucchino in bocca alla fatica, e me ne hanno mannato. Che ne hanno mannato? Eeeh, un pesericcio, lo fai se tu, e adesso lo posso. Ma ammattia che non riesce a capire. Loro ti mangio le tante per mangiare, e tu che fai, e te lo posso. Che aminiamo queste cose? Quello che te mi hanno andato a presto, adesso non me la finisci oggi. Ma a me come si è incazzata, oi. Ma sai chi c'è? A me ne vuoi, oggi la cumba me li ho. Ah, sai chi c'è? Voglio quei numeri che mi ha dato da sorella, e io come te lo dico, oi alla giornata a fondo. Ma qua giornata a fondo, roma della giornata a fondo. La tua è fai scipere. Ma mamma mia, se di me ne vuole, se ti fanno una cumba per me, oi alla giornata a fondo. Ehi, vieta a me, vieta a me. Francesco. Vieta a me, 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 vieta a me